eftir í baráttunum Íslandsmeistaratitilinn í kvennaflokki. Sveindís Dein Jónsdóttir skoraði fyrsta markið þegar Breiðablík tók á móti Stjörnunni í Pepsi Max Deild kvenna á Kópavogsvelli 1-0. Anetta Ýr Þorvaldsdóttir jafnaði metin fyrir gestina þegar 5 mínútur liðu að fyrir hálfleik 1-1. Sveindís var síðan aftur á ferðinni á 63. mínútu 2-1. Rakel Hönnudóttir innsiglaði síðan sigur Breiðabliks 3-1 sem með 33 stig í öðru sæti deildarinnar Stjarnan með 14 stig í sjötta sæti. Selfoss sem á toppnum með 34 stig en Valur leikir leik meira en Breiðablík. Lín Eiríksdóttir skoraði fyrsta markið á 12. mínútu 0-1. Selfossin lagði Val í mjólkurbikarnum náði að jafna með marki frá Tiffany McCarthy á 73. mínútu 1-1. Lín Eiríksdóttir var hins vegar bjargvætti Vals á Suðurlandinu þegar hún skoraði sigurmarkið 1-2 á loka mínútu leiksins. Selfoss í fjórða sæti með 16 stig. Við vitum það alveg að Selfossliði með hörkulið, eitt besta liðið. Hvað sæti þegar liðið tók á móti Fylkir? Hinn magnaða Póin Tía Brán kom F.A. yfir á heimavelli á 27. mínútu 1-0 frábær leikmaður. Helena Ósk Haldunardóttir bætti við marki fyrir F.A. eftir hálftíma leik og staðan 2-1 engu. Bryndís Arna Níelsdóttir svaraði fyrir Fylki í síðara hálfleik 2-1. Andrea Mist Pálsdóttir innsiglaði síðan sigur F.A. með marki vítaspyrnu á 72. mínútu 3-1. Fylkir með 19 stig í þriðja sæti. F.A. með 12 stig í því 8. Þróttur tók á móti Þór K.A. í Laugardalnum. Stefani Ribeiro náði forystunni fyrir Þrótt undir lok fyrir hálfleiks 1-0. Heiða Ragnheiði Viðarsdóttir jafnaði metin fyrir norðan stúlkur í upphafi síðar hálfleiks 1-1 og þar við sat. Þór K.A. með 12 stig í 7. sæti. Þróttur með 11 stig í því 9. K.R. fekk IBV í heimsókn. K.R. komst yfir á 7. mínútu leiksins. Ragnar Sara Magnúsdóttir með sjálfsmark 1-0. Katrín Ómarsdóttir tvöfaldaði forystuna fyrir K.R. á 18. mínútu og staðan 2-1 engu. Alma Mattísen átti loka orðið og K.R. var nauðsynlega sigur 3-0. K.R. með 10 stig á botninum og 3 leiki til góða á Þrótt og F.A. IBV með 16 stig í 5. sæti.